Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga ami at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, siyak ni ami manang taga Ilocos Sur. Balasa akpailaeng nga maadan asawa ken duang anak ti inauna kabsat ko. Ti pakasaritaan nga inak isalaysay, kat mainaig iti kabsat ko, ken dagiti kakaanakak. Adda bukod abalay ti kabsat ko apag nanaedanda asang kapamilya. Asidaglaang iti balay mi kadananang ken tatang, iso amam-amuan mi amin ang mapaspasamak kadakwada, nang runa no kasta nga agsubangda nga agasawa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Lakay, nangag mo ka diti pa nagsubang manon ti anak mo kan ti asawa na. Kanya pa'y ngay, nagpig sa tingiwa di manugang mo. Di na pa ikan iti pakaibabainan mo ti asawa na. Huwag nga rod Ay, anya mo to ni Anita, kanayo na nga apaon di anak ta. Anya nga tamanan ay tinagapaan da. Sigun mo titi nangag ko. Naladaw sa anagawid ni Erneng ta nag-overtime. Isumot daytan tinangapaan ti asawa na kenkwana. Kat nag-overtime mo't gayam, apay nga paan na nga kat para mo't lakadakwada ter aramidan ni Erneng.
Kanayon ka no nga agreklamo no madanon ti sweldo ni Erneng. Takurang ka no tiyen entrega di anak ta. So aday jay, masansan piman ti panag-overtime na. Tapno manayunan laeng ti sweldo na. Ay na, nagalas ka to ugali ta manugang maun. Mabalin na mo't at tulungan ti asawa na, no kurangan na ti sweldo ni Erneng. Tadadakkel mo't nagita anak na. Amom bakit? Oray manulang ti mayawat ti asawa no amom nagbanugan na ay kayamano mo na. Sana pilitom amang tad itidakkel akantidan. Intol ko nakapanunot itidakas di asawa na tapno makayawat lang itidakkel agatan. Day tangarod kat. Makita mo ti itsura ni Erneng ita. Nagkutungan nga po iti katatrabaho na. Awan pa inananan piman. Di nasayaan, kasaritam di anak ta. Amwam na niya talaga ti mapaspasamak kadakwada nga agasawa. Naimbag man tay malati o kaditi balay anak ko. Masuro na kami ni tasawak nanang. Kanayon nga gungungat. Makauman tingiwat na. Nangagmingarod ka ni tatang mo ti panagungungat na idirabi eh. Wanyarod nanang. Nag-overtime kami ni so analadawa ka nagawid. Tapno manayunan ti sweldok. Gumagungungot kit din. Sa anak mo tanapan naglakwat siya tapno ada ko mapambaran na ngagungat. Anya ay alaunay di pagkaskastaan na anak ko. Kurangan na ti may titad ko asweldok nanang. Umapal ngamin kadagiti gagayim na adakkel ti sweldo ta asawa da. Daitakat ngamin, tanausam pala makibarkada kat adalang arod pamilyanan. Nukas day nga awan kayon kadagiti ubeng, pumanaw meten akadwa na dagiti gagayim na. Say lagpaspasyar ter aramidon da. Natural, kasapulan na ti kwarta, nukas di ama pa naglakwat siya. Day tangar ti problemak nanang. Aramidok mo ti amin. Ngam talagang aging ka dito ilangan ti kabalak nga ipay kadakwada. Saan kami mo't amakamkamtod? Ngam di apal na ngamin kadagiti gagayim na ti rason. Iso akurangan na launay ti sweldok. Ay na anak ko, saan mo mo't apatayan tabagim iti katatrabaho Kita man talangam, nagdakulon ti kimutungam. Kaslaada pa yun sakit mo. Awan sakit ko nanang. Salwada mo ta salunat mo anak ko. Elementarya pala ang dagiti anak mo. Sapay kastamot nga ron di asawam akaslawan pa nangilalanakan ka. Di kayag nanang. Kabangalak pa'y matapasan siya ang asawak. Siguro, agbaliw tumot lang. Sapay lakuma anak ko. Sapay lakuma. Nasapakan sa asimang put ita anak ka. Wen tatang, nalpas kumot amin anas kan alagpasak. Iso asaan ako na nag-overtime. Ninanang ngay? At ay dyan silid. Inredup na ita apaman analpas da nagsarita kan ni Manong bao. Apay tatang, anya tinagsaritaan da kan ni Manong? Ay kung may papan dyan ipag mo Kasla ka na yun mo di pa nagsubang da nga agasawa. Kasano kat ambisyosa mo't di asawa na. Kanayon nga ibaga kanyak dagiti office mates ko. Kanayon da kano ang makita kakuyong na dagiti gagayam na. Kanayon da kano nga agpaspasyar. Ada kano pa dyan na minsan na nakita da. Nga ada kano kadwa da alalaki. Anya? Nay, aramid pa'y kati ada asawa na nababae dahi ta. Mga nodamot din sa baling aramidon dya ipagmaw. Ay, diyak mo atatang. Maasyanak launay ka ni Manong. Kakaasing agtrab-trabaho.
At damot ni tadya asawa ng agim-imas ngaglaklakwat siya. Day tangarod kahit. Kasanaw no mauman to di kabsat mo gapu iti kas tangar aramidon ti asawa na kaagsina da. Di pa nakakaasin dagiti anak da. Talaga dagiti ubing ti apektado no kasta ti mapasamak tatang. Sapay ko mata makaanos pa'y ni Manong. Day, apay nga imalatiw kayo nga aga-ama katrabiin. Nanang. Naim pagkarabiyo, Lola? Agmano kami, Lola? Siya na kayo ti Diyos, apok. Apay yun, anyat mapaspasamak. Di ba'y nagawit ti inada, Nanang? Itay kanupay lapim manaw. Nay, rabiin Apay ngay nga awan pay laang. Napnapanan na ngayon. Diyan ka mo, Nanang. Talagang naglablabusan na dyan, babae. Apay, nagapa kayo manan aya. Kinasarita klaang, Nanang. May papaniti kanayon na panang-panaw na kadagiti ubing. Nagipulong ta. Takanayon ka na arumwarti inada. Diyak ba't ngamin makitkita no kas diya pumanpanaw. Kanayon mat, Lola. Numibilin na saan mi kano nga ibagbagakan ni Tatang. Agawin nga mit no dandanin sumangpot ni Tatang. Agpaiso day ta, Lola. Lola, mabisina kun. Oray siyak, Lola. Mabisbisina kun. Ha, apay, saan kayo pa'y ananganak, Pok? Saan pa'y, Nanang? Simbang putang awan pa'y naluto akan ng dagit ubing. Isong ay maladiw kami dito eh. Ay na, kakaasi kayo pa'y apok. Nalabit a kinagura ni Anita ti panang kastigok kan kuha na, Nanang. Isong ay naraman na pa yung dagit ubing a pinapasan. Umay kayo di kusina tamangan kayon. Uray si kamot anak ko. Amok anabanbanog ka naggapo iti trabahom. Ti aramid ti ipagkoma ng Emmy. Agsapol iti dakkel asweldo amay entrega kan kuana. Iso akakaasi ti kabsat ko nga overtime. Ngamkaskas di nga apaan na matlaeng numaladaw asumangpet. Naasampay lang amin ang makibarkada uray addan pamilyana. Mabaybayan na pa yan dagiti anak da, gapu iti kanayon a panagpasyar na, akadwa na dagiti gagayem na. Aging gaadimteng ti may sa pasamak, asaan mi apulos, aninamnama. Awanin, Nanang. Sana na nagawid ti asawak. Kat tinasakit. At na nakakita kan kuha na nga nakakuyog na lalaki ang naglugan iti bus. Anya, kayat ka di asawan day ta simurot iti sabali a lalaki ti asawam? Huwag, Nanang. Apay na aramin na ti kastoy. Kasi nagita anak may pinanawan na. Anak ko. Anya tinagkurangak, Nanang. Aramidak mati amin tapno maipay ko amin na pagkasapulan na. Kaskas niya sana na kontento. Katita, pinanawan na kami na pamilya na. Awan tinagkurangam, anak ko.
Nakita me no kasano ti tarigagay mo amang ipaay iti nasaliwanwan a panagbiag iti pamilyam. Kasano kami kadagiti anak ko itananang. Di kagdanag anak ko. Adda kami dito'y akapamilyam. Saan da kayo abaybayan? Ang yawan kada kayo nanang. Naimbag langit adda kayo kanay na bang tartaramay kada kami. Nangruna kadagiti anak ko. Ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko mata makaamiris tumatla ang ti asawam anak ko. Dagit anak ko di pang pangruna kita nanak. Naskanyag sa lukang akpan iti masakbahin dagit anak ko. Sapay ko matatarabahin nak ti Diyos. Nangruna ita. Tadadim taga panubok iti biyag ko. Kabailam day ta anak ko. Agtalag ka iti Diyos. Talaga saan ngagpampanunot yung manugang nyo tatang. Awan konsensya na. Jakla impagarup akabailan na nga aramidan timang panaw kadagiti anak da. Kakaasi dagiti apawk. Hubing na pa'y unay tapno mapasaranda ti kastoy apanaw baok. Kunakon kat. Adda sa baling aramidan day dya babae. Rason na laangan dya bagbaga na akurang ti sweldo ni Manong. Garanggan diyang ababae. Imbagak nga ron ni Manong Mau asaan arum mga pagladingitan na ti ipapanaw day dya babae. Ay talaga tatang. Makitakla day dya babae. Diyak amon niya ti maaramid ko kankwana. Ay na, bye-bye amon ame anak kao. Dagiti laka kaanak hamon ti panunutan tayo. Iparik na tayo anapatag na kada tayo nga oray awanan day dya inada. Talaga tatang. Patpat gakunay dagiti kakaanakak. Iso nga aramidat mo ti amin. Tapno saan da amarik na ti kinaawan ti inada. Rumbang laeng anak kao. Anak, mangan ka pa isakbay amapan kag trabaho. Saan nanang? Ijay ito na opisina. Ano kami tinas ka ni Aring Pasko ita? Isoanas ka na masapa ka somrek. Okay kakadilaag anak ko. Jack ilibak nanang. Aging ga ita. Nasakit pa lang tinakam ko nga po iti naramit na asawak. Ay ayak unay ti kasasada kita anak ko. Rumbang laang alipata mong tinapasamak anak ko. Ang mga noan niya ti mapasamak ka itinalabas sa panagpampanunot mo. Imbrus kan iti husto. No nagsakit ka, nakarkaron akakaasi na iti apok. Nanang. Iso aliklikam tinalabas sa panagpampanunot anak ko. Ang mga noan niya ti mapasamak ka. Tita, talaga ka ti asanan niya agsubli ni Nanang? Tita, miss ko ni Nanang. Amoyo, adadagiti ba nagasaan nyo pailaang amaawatan. Gaminton dumakkel kayon, maawatan yung tumatlaang ti amin. Basta tinapatag ita, agsingsingpot kayo kani ading mo. Agadal kayo anaimbag. Tita? Saan kayo nga agdanag? Adaak dito eh. Siya kundi mga ramid kadagiti sigod nga aramidan ni Nanang yo. Agpaiso tita? Wen. Kaya tyo tagpasyar tayo? Ha? Tita, kayat ko. Oray siyak mata tita. Nabayagan na saan kami nagpasyar. Kanayon mo't namin nabisi ni Tatang. Busy ni Tatang yung agtrab-trabaho tapno ang daigatang yung iti kanan nyo kan kadagiti kasapulan nyo.
Iso ang maawatan nyo kumani tatang wan? Wen, tita. Basta promise mo ngagpa-share tayo, ha? Wan, promise ko dayta kada kayo. Kan saan lang dayta? Mapantayo pa'y aggatang kadagiti toys yo. Kayat ko dayta, tita. Yehey! Thank you, tita! Masya naklaunay ka ni Erneng lakay. Wan nga round. Nakasingsingput nga anak. Asawa kan ama. Gamno apay mo't akas dya klase ti babae tinatumpungan na. Marikrik na kamasaksakitan pa'y lang iti husto dyan nakta. Nang runa numalagip na ti inaramid ti asawa na asimurot iti sabali a lalaki. Ore asino mo't nasakit talaga para iti may sa alalaki iti maliputan ti asawa na. Iso asapay la kuma ta makailiw-liwag mo't tandi anak ta. Nanang! Tatang! Nay, apay, amay, anak. Imawag di ka opisinaan ni Manong. Intaray da ka no ni Manong iji ospital. Anya? Ay, Diyos ko. Anya ka no tinapasamak, anak ko. Uun nga raw. Anya tinapasamak ni Manong Mau. Natali mo daw ka no kabayatan nga agmit-meeting da, tatang. Mapantayo ni iji ospital. Amang ano anya tinapasamak ni Manong. Dead on arrival ti kabsat ko iti ospital manang Emmy. Cardiac arrest ti impatay na. Kasta unay aladingit mi manang, gaputa saan mi nga ammo, nga adagayam rikrik naan ni Manong, adi na imbagbaga kada kami. Nalabit ati may sapay anang dagdag iti sakit na, kat ti pa nagpampanunot na iti napasamak kadakwada iti asawa na. Saan na amaaklon nga iti baet ti amin a sakripisyo ken panagsalukag na ket maaramid pay laeng ti asawa na ti manglipot ken kuana. Naitabon ti kabsat ko kalpasan iti sumagmamano nga aldaw apan nakalamay na ket pulos asaan a nagpakpakita ti asawa na. Kasti makdar agarjan dagiti kakaanakak. Siyak nga rod tinangipag na iti amin a benepisyo a maala day ti Manong ko para kadagiti anak na. Kumusta ngay dagiti ipagpagnam a benepisyo na di Manong Mau, amay? Ado ti kasapulan tatang, ngam kaasi ti Diyos, adumat dagiti naayat at imulong. Itala maawatak ti amin tatang. Anya ti kayat mo asawan, amay? Mas daawak, idikala at nagpaaramid day di Manong iti SPA, amang ibilbilin asyak ti mangipag na iti amin a benepisyo a mapanawan na. Gayam, darikrik na enan. Ay, un nga rod anak ko. Medyo dakkel mo ti maala para kadagiti kakaanakak tatang. Nasaya at mod. Tapno da maaramat para iti pagkasapulan dagiti kakaanakam. Wan tatang. Datayo at talaga ti mangimani obray ti amin. Tapno nasaya at ti pagbanagan dagiti ubing. Ay,
Malagip ko manunday ti Diyos ti alwad na kabsat mau. Sayang ta na sa papimusay. Di naman la makita ti panagdakkel dagiti anak na. Wan nga rod tatang, ngam ikarik, aramidak ti amin, tapno saan amasayang amin ang naibati day di manong, para kadagiti anak na. Anya jay ibagam ako nam, apok. Lola, napanidis kulitay ni nanang. Anya? Wan Lola. Nakitak mo't ni nanang, Lola. Anya ti naramid na ijay. Anya ti imbaga na kada kayo. Kumusta kami kano, Lola? Kun mahilaw kano kada kami kan ni ading ko. Anya pa ti imbaga na, apok. Kaya't na kami kano nga itugot itayan na ita, Lola. Ije kami kano nagnad kan ni ading ko. Kasta ti ibagbaga na kada kayo? Wan Lola. Wan Lola. Ngam imbaga kasaan na mabali na sumurot kami kan kuana. Tagungot ni tita Ami. Kat, anya nga iti kunana, apok. Agsublinto ka naman, Lola. Apok. Damagak man da ito ikada kayo. Ha? Kaya't yu kadi, ti sumurot ka ni nanang yo. Diyak kayat, Lola? Ora siyak, Lola. Kaya't mitag na ditayan nyo. Kan, naibagaday di tatang nga da kanun sa bali nga asawa ni nanang. Basta saan kayo, basta sumursurot kan kwan, awan. Sika, bantayam taadim. Ha? Mga no ipilit na nga alaan. Ay, saan, Lola? Sa anak nga manugot. Nagpuskol mo't ng tirupa day di ababay. Kalpasan nga inaramid na tikas diya iti pamilyana. Adapay larupa ng agparang kadagiti anak na. Wan nga raw, amay. Hagam madanaganak. Mga no'y pursigi na ti mga lakadagiti anak na. Di kay agda nagtatang. Awan ti madi nga impakita wano inaramid tayo kadagiti kakaanakak. Tapno mapanunot na ti pumanaw iti poder tayo. Sa bagay matkit di anak ka. Adan nakam da, tatang. Maawatan ng dagiti ubing tinapasamak. Ay. Kanayon tupay adamagan kanyak ni Junjun. No apay kano asaan ang nagpakita ti inada, idi pimusay ni Manong. Sa bagay, sigun iti panakisarita ni nanang mo kadagiti agkabsat. Marikna na kano asaan da kayat asumurot iti inada. Amok ti panggap da di babae, tatang. Amo na ngamin adakkel ti maala a benepisyo day di Manong. Iso akayat na nga alaan dagiti ubing. Ngamjak itulok nga aramatan na dagiti kakaanakak. Tapno maala na ti kayat na. Jak itulok, tatang. Tita, mapan kami ag-eskwelan. Adan di service me. Aganad kayo, Junjun. Kan makaamukan ka ni ading mo. Wan, tita. Mapan kami, tita. Jebilin ko kada kayo, Saan kayo asumursurot iti diyo amo a tao? Rumor kayo laang iti pagadalan no addan ti servisyo. Wan, tita. Bye-bye. Bye, tita. Ay, agyaman nakta di makkel anasingpot dagiti kakaanakak.
Tarabaya mo ida, Diyos ko. Napanay dagiti kakaanakam anak kao. Wen tatang. Amom anak, naragsak kami ken ni nanang mo. Tadimakkel anasingpet ken natudyo dagiti kakaanakam. Dayta ket gapukon ka amay. Tatang. Si kantitimak drapan na kainada. Ket agyaman kami ken ni nanang mo, ta siguradaon tinasayat amasakbayan dagiti kakaanakam. Patpat gakunay dagiti kaanakak tatang. Ket ingkarik iti bagik at arabayak ida aging ga iti dumakkel da. Agam kasano kamutten amay. Talaga ka di nga awanan ti panggap mo ang makiasawa? Diyak ka mo tatang. Ngam talaga ajak ka baala na panawan dagiti kaanakak. Ngam no addan to dumteng apara kanyak. Diyak mo't kit di inrikap ti pusok tatang. Sa bagay, adakon ka ti amin a desisyon anak ko. Kat nasimbangan ti panunot mi iti inam nga oray awan kaminton ito'y abiyag. Tamo me nga addanton iti nasaya at akasasaad dagiti apo ko may. May anak, nalpasan tim patakder mo abalay para kadagiti kakaanakam. Wen nga rod anak ko. Ngam apay ngay at alumot ayunit dayta. Wen nga agpaysaw amay. Talaga nga inrantak akas tatang, nanang. Gaputa ipaabang tayo dagita, tapno adalat ta maurnong akwarta dagiti ubing. Ket intundumteng ti aldaw nga agpamilyadan ton, adanton madadaan na pagyananda. Ket ti maysa, may paabang latta. Ngam kabayatan nga ubing dapay laeng, dito'y dapay laang balay nga agnaed. Talaga, Billy, bakit aramida para kadagiti kakaanakam anak ko? Kasla anak ko matan ida tatang. Iso apang panunutek anaimbag ti pagsayaatan da. Nasayaat da ita. Sa bagay, natulnog dagiti kaanakam anak ko. Ket amubing nga ilalaendan to amin ang nagrigatam para kadakwada. Puno da ita amay. Ket ita pailaeng. Makit-kita min kandinanang mo tinarang ay amasakbayan dagiti kakaanakam. Namnamaakmat da ita tatang. Nanang, ket napasamak amin dagitoy. Babaen iti pannarabay ti apo ana marswa. Manang, adan iti senior high ti inauna ka anakak. Ket ti may kadwa at damoten iti grade 9. Dakkel ayaman mi iti Diyos, tanagtalinaed anatudyo ken nasingpet dagiti kakaanakak. No may papanmet iti inada,
Nalabit amuna talaga asaan akayat dagiti ubing ti sumurot kan kuana, iso asaanan ang nagpakpakita aging gaita. Numay papanmet iti estadok manang, balas ang akpailaeng nga aging gaita. Katawan mo ti pagbabawyak, taadda dagiti kakaanakak ang nagbalin aliwliwak, kan imbilang kon apudpudno nga anak ko, nupay saanda ang nagtaod kanyak. Naragsak ti pamilya mi manang, nang runa kat addapay laang abiyag dagiti dadakkel ko. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Ami. Pagayam ko nga Ami, umunay ti amin, kablaawan ka. Tasaan nasayang amin abannog ken sakripisyom, tapno maipaayam iti nasaya at amasakbayan dagiti kaanakam. Nagasat met dagiti kaanakam, tanaadda iti tao, amang isaksakit, ken mangipatpatag kadakwada, akas ken ka. Kararag ko asapay kuma, taagtalinaed anaragsak ti pamilyayo, babaen iti panarabay ti Diyos. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam a nagpailingad iti nagan Amira, ngem dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan iti nagan Amira, ngem dispensarem no jakon ilanad pay ti address ko. May saakmat anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Kat naawis matwiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal kadag iti padak nga agdengdengeg. Ti padas ko kat maipapan iti asawak. Adda ngamin ugali na adyak pulos magustuhan. Nupay di na kami matbaybayan no maipapan iti pagkasapulan mi a pamilyana. Rugyak nga rod ti agsalaysay, manang. Nay, adda ka mo't anak ko. Naimbag man, tayo malatiw ka dito'y balay. Nanang, ibatik pa'y kumatoy apo ko yo. Mapana kamin makitsenda. Awan iso aminan iji balay mi. Ay sige, mapan kala ang balasang ko. Siya kunti makaamo iti apo ko. Narigat ngamin nga ibati iji balay nga agmaymay sa nanang. Ang mga nogay ayam iti posporo kat makaurampay. Ay wan anak ko, narigatan. Sa nabalay, tadamot ni tatang mo. Iso pa'y lati mangkita no, adda ubraak dito ibalay. Agyaman ak nanang. Ang mga no, day pagatang yo, siya kunti gumatang. Ay, awan anak ko, tanakitsendaak mo tan idikalman. Kasta ka din nanang. O sige nga Rod, mapanakon. Mga no sumangpot ni Rico nga awanak pa'y kat agungot tumanan. Nay, hapay ko mga agungot ngay, kat ijay mo tsindaan ti papanam. Alas sige, mapangkakit din, tapno magatang mo amin na masapulyaw. Uwan nanang, mapanak nga roden. Ala, mangan ka apok. Agmerienda ka. Thank you, Lola. Wow, nagimasan ti pancake. Ay, siyempre, aapok. Amok a paboritom dayta. Di iso ti linutok. Kay, at damot gayam ti apok. Itay kakadipay, apaw. Wen, Lolo?
Imbay-imbati ni Mira, tamapan ka no makitsyenda. Maamakmot amang ibati ija balayda. Ay, wala. Narigatan. Oh my God, Lolo. Mangantan. Ay, sige lang, apo. Ala, ibusam day tain loto ni Lolam apan cake. Naimas day ta. Bakit? Itay ka di payanapan ni Mira. Itay laeng. Agdardaras nga road. Taamangan kanuno sumangput ni Rico. Agungot manon no di na masangputan di asawa na. Ay, onay mo't daytan. Itay mo't sindaan, tinapanan na. Saan mo't anapan nagpasyan? Ay, jakman amoy di anak mo na niya klase ti pa nagpampanunot na. Nainbaglaangan, tanasingpot di manugang ta. Nay, ada ka matriko. Nasapa ka man ang naggarahe ita. Ako ang tao di balay. Isang mayak dito eh. Ada ka dito kiti aginak dito nanang. Ay, jay apok ti adda dito. Ita na pan nakitsinda ni Mira. Ado ka no ti masapul agatangan na kasapulan nyo di balayaw. Nabayag ka din na napan nanang? Medyo nabayag mo tan. Apay aya. Una, taging ka ita katawan pa lang. Maminanaw mo't lang niya tagpalingkay. Ay na, anak ko. Narigat sabot ti agpalingkay. Nang runa no ibirbirok mo jay pakalakaam. Anya nga minti problema ayan no medyo nabayag ang nakitsinda di asawam. Mga no nakisinarak lang tino asino la dita. Maamwak lang nga da kasininarak na makita na. Ay anya kamutan Rico. Apay apagatapam di asawam. Katawan mo ti madingar aramidon na. Kanya tamo tayo ngay nanang. Kat saan tayong mata mabambantayan iti papapanan na. Ang mga nukon kuna na lang nga makitsinda nga madamag gaya man kasininarak na. Apay ngay takala nga sumangpait. Nagbayag ka na nakitsinda? Ha? Apay, nalakaya ti makitsinda. Nagado at tao iti tsindaan. Saan mo tamay may sala ang apwesto ti paggatangan kadagiti masapsapol iti balay? Agrason ka pa'y lang. Ti kunam, adakin na sinarak mo jay kat pambar mo lang ti makitsinda. Anya, nagrugit mo tanta panunot mo. Awan ti dakas ngar aramidak. Di sinurot na kumay titsandaan tapno-napnag ka. Sana kasta nga agsuspetya ka dagos. Ay, makaumakan Rico. Anayon ka nga agatap iti angin. Wan, naumakan. Gaputa da sigurong kasukat ko. Mamwak lang na sino dahi ta makitam. Amom, si kamot lang ti mga aramid iti rason tapno maumakan ka. Dayta ka na yun apanagimon mo iti angin. Basta, mamwak lang nga da kasininarak mo. Agalwad ka kanya. Manangimon ti asawak manang Emmy. Sagpaminsanak lang arudan arumwar iti balay ngam pagsuspetsaan nakpailaeng. Adda ka nito ajak malapdan ti bagi kat masong batak
Gaputa amok nga awan aramid ko amadi. Uray iti sangwanan ti anak mi, ibaga na latta ti kayat na nga ibaga. Iso ano daduma, maumuma akon manang. Nang runa pa'y tamadmadlaw matan ti anak mi, ti saan anasaya at nga ugali ti amana. Apay ka na yung nagungot ni tatang. Nakauyuyong. Diyak man amo anak. Maumuma akon itikas diya kababalin na. No daduma, mapampanunot ko pa yan na panawan. Huh? No di ka lang at pampanunutan. Nabayagan at pinanawak ti amam. Sumurtak kan ka nanang. Diyak kay tagbati ka ni tatang. Nakauyuyong. Gapukan ka, iso nga anusak ti amam anak ko. Ngam no daduma, talaga kayat ko na panawan tapno agnakam. Kuna na siguro nga okay laang dagitar aramidon na kan isaw-sawang na kanyak. Nanang? Amom anak ko, kasla mapukpukawan ti panagayat ko iti amam. Iso asaan ka na mas daaw, no dumteng to ti aldaw asaan akon amakatepel kat panawa kon ti amam. At matistoryaan itay iti apo ko tabakay. Ay, wala. Tagipulpulong di apom. Nagsubang ka numanan dagiti agasawa. Kat ti maday, uray iti sangwanan ti apo ko ta, agap-apa da. Aniya, lay manimot aday ta sa mga numapubya di apo ko ta. Kuna na maumuma ka nun ti inanak ni tatang na. Kaya't sa kanon apanawan ni Mira. Anya, ay saus, dahi tanda bagbagak. Papanan na ayan, no di mauman to di manugang takan ni Rico. Apay nga taaya, nagbalin akas na ti ugali ni Rico. Anya nga taaya ti haramidon talakay. Nabayagan nga gan anos ni Mira. Siyempre, anamot di panahon na mauman Tirigat na, ang mga nipay-pay sunat timang panaw kan nirikaw. Gungguna na. Oray siyak mo't asawa na. Kanayon nga agimaw nga awan mo't magimimunan na. Talaga sa anak ang makaanos no siyak. Nabayagan na, pinanawak. Wan mo't Ngamawan pa basuran na, tadi kababalin na ti mga bug iti asawa na, tapno umadayon kan kuwana. Sino di lalaki ang nasabat ko naggapo dito'y parangan? May nagdamag no ayan ka no ti balay da Tata Vicente. Sigurado ka? Ang mga no di lalaki matanday jay. Nagalas mo ti panagsasaom. Didinamag mo kumano apay ang naggapo dito'y. Nasabat mo lang arudon, di mo pala pinagdamagan. Apay dito'y pa tinagdamagan na ngay. Apay, mapan iti balay ti tawa, di na amo ti papapanan na. Ni, anya ti amok ngay. Alangan mo't ajaksong batan ti damdamagan na. Ay, nagrugita talaga sa panunot mo. Makita ka lang ti lalaki, makita mo. Anayon mo nga ibaga nga da lalaki, kat awan mo't pamanagnak mo. Makaumakan at talaga, Rico. Day ta kaiimon mo ti mang dadaol iti pamilya tayo. Iso asar dengam ti panang pabasol mo kanyak.
Apay akaslasan amay pintad ay tarupam Rico. Kasanaw, ginalayng ang manugang yun, nanang. Imbaga nakit din nga amangan ka nun madadaol ti pamilya mi. Kasano adi na ibaga daytaken ka, kat nalabos mo ti aramid mo. Dayta ka na yun mo apanagimon ti mang dadaol iti estado yung agasawa. Anya ti kayat yung asawan, nanang? Sikaman mo ti kanayon da pagatapan. Ibaga na nga da babaem nga uray awan mo. Saan ka kadi ama kaungat? Saan ka kadi ama uma? Mabanbanog di asawam nga agmalmalem nga agububray di balayo. Inton sumangpot ka, kastapay ti isaw-sawang mo kenkwana. Asino ngay mo ti saan ama umaken ka? Nanang. Agyaman kakit di ata nasingpot ti asawam. Angam di ka agsigsiguraw. Tano maumaken ka, amangan no talaga apanawan nakan. Nakasday ti aramid ti asawak manang Emmy. Kat talaga ang maumuma akon. No jak la pampanunutan ti anak mi, amangan no nabayagan a pinanawak. Mababainak pa yan kadagiti makaamam mo kanyak. Gaputa mo dati aramid ti asawak. Awan pa'y aldaw adi kami agsubang gapu iti kaiimon na manang. Agraman ti anak mi kat maapektaran. At dapay dagiti kanito nga ibaga na apanawan mi kanon ti amana. Agingga iti siyak amismon ti saan anak kaanos kat kinasarita kon ti katugangak a lalaki. Amok nga dyan napatag nga ibaga, Mera, iso nga'y may kadito'y balay. Pasensya kayong tatang. Amuyo mo to niya ti aramid ni Rico. Nagsubang kami manan idirabi kat agkakasakit manan dagiti imbagbaga na kanyak. Nuwan niya launay ati pagkaskastaan na. Di ka lang nga rodan rumrumwari ti balayaw. Kunadya kami mutama ka imatang iti garaw mo. Mamin ano nga imbaga kankwa na na itang mipapilit na latama ti kayat na. Kasladya akong makaanos tatang. Nagsakitan ti barukong ko. Iso apasensya kayon. Nudumtong to ti aldaw. At talaga adya akong maanusan pa ini Rico. Ay, maawasan ka, Mira. Nagsayaat ka nga asawa. Kas katuga nga, amdyak kumakayat na mapasamak na ita. Ang gamawan to ti papasolan ni Rico, no dumtang na ita gundaway. Ang sapay la kumata maornos yu ti amin. Katang balbaliw mo't lang ni Rico. Saan kumamadadaal ti pamilyayaw? Talagang sana uman di manugang mo, bakit? Pag ko na matlakay. Kinasarita na itay ni Mira. Itay rimwar ka. Katimpalawag na kanyak ti amin.
Nagsubang naman gaya mo nga gasawa, idirabe. Kat saan mo't anakaskas daaw daytan? Kanayon mo't amang riribok di anak mo. Di na pa'y lakat nga rod bantayan nga agmalmalom di asawa na tapno mapnak. Ay, kasi mo't di manugang ta. Oray, di apo ko ta, apektado mo't san. Sana kaya't ni Mira ang mapukaw ang mamimpinsan ti respeto ti anak da iti amana. Da iti at tanan ni Mira. Lakay. Oray ko pa'y kano di apo ko takit kaya't na napanawan da ti amana. Nauman na dumdumgag iti madya pa nagsasaw ti amana kan ni Mira. Bayam tagunggunana no panawan dagiti agina. Makitan to, mantikin na laing na inton panawan da. Nanang, kapay dagita malita. Panawan ta ni tatang mo anak ko. Ha? Ijay tapay laang ayan da lolam ngagnaed. Iti ayan dagiti dadakkel ko. Agpaiso nanang? Un anak, mapantan, tapno saan natan amasangputan ni tatang mo. Kasanong da lola kan lolok ditoy? Napagsaritaan min da ito kan ni lolom. Amok amaawatan dan to ti amin. Pasapol nga ikantan iti pagnakman na ti amam. Diyak kaya't nga agnanayon ti kasjay nga aramid na. Nanang? Ala, umay kan anak ko. Masapol ang makapanawtan. Sakbay a sumangpot ni tatang mo. Nanang, nakita yung kadita kita ginak. Nay, saan mo't? Apay aya? Awan day di balay nanang. Kanawan mo tanda kiti kausda. Napanantan ngay. Ay, saan akong amas daaw adumtang dayto nga aldaw Rico. Nalabos nga min tiaramid mo. Nauma siguron kan kadya asawam. Sana mabalinday ti nanang. Amaan no si Murutan ni Mira iti sa bala lalaki. Aday ta ka manen. Apay aya nga ipapilit mo nga ada lalaki di asawam. Katawan mo't pamanagnak mo. Apay nga min aya akasta ka anak ko. Ay atak nga minunay ta asawak nanang. Ay atam. Ay saan apanagayat na ita anak ko? Tinalabos a panagimon nang runa no awan mo't aramid ti asawam ti mang perde iti pamilyam. Amirisam ka di ana imbag da ita. Anya kay taramidak nanang. Di agbalbaliw ka. Ipakiitam ti panagbalbaliw mo iti asawam. Nalabos ti pandakapasakit ni Mira. Iso a pinanawan dakan iti anak yaw. Ipatpatag ko na ida nanang. Diyak kahit amapukaw ko dagit aginak. Ngam saan akas di awagas ti panangipakitam iti panagayat mo kadakwada. Igkakasarita di asawam. Dumawat ka iti pamakawan na. Kat ikarem adi munton ulitan ti kasjay nga aramid mo. Man no napan mo sinurot ti aginam iti ayan da katungangam. Saan pa'y tatang? Amok agumurgura pa'y lang kanyak ni Mira. Baybayak pa'y ngagbaaw ti pungtot na. Barang mapakawanak pa'y kadagiti ado ang nagbasulak kan ko na. Ay, siya pa'y la kumanak ka o ta saan pa yan naladaw ti amin. Nalaos ti pan nakapasakit ti asawam. Manuatawan ngay nan anusan na ti kasya nga ugalay. Katita napunuanan.
Awan ti papasula man ako no saan aday ta mismo abagaym. Tano saan mo ko mga inaramid ti kasjay ay kasaan kumamot ang nagbanag akastoy ti estado yaw iti asawa. Kumusta nga iti ipapan mo iti ayandamira, Rico? Nanang, awanan. Talaga pinanawan ako ni Mira. Hanya ti kayat mo asawan. Pimanawan ni Mira, nanang. Na paano nagtrabaho iti balasiw tao. Anya? Isumot lagay makanayo na rumaridi. Ngay sumot ti poon tinagpungpung tutak kadagiti kalabas. Ibagpagnanamot gaya mo nagiti papeles na nga gabrod. Tinulungan ti kasinsin na ngayon na iti Hong Kong, nanang. Kat, anya nga iti maaramin mo itan anak ko. Awan mo't gaya mo di asawam. Agbababawi ak, nanang. Agbababawi ak. Katipakitak na itak ni Mira. Amo ka maamuan nan to nagbalbaliw akon. Agtrabaho ak para ita anak mi. Kat, kasanaon di anak yo. Di na kaya ti sumurot kanyak nalang. Katimbilin ka no ni Mira nga ijayin ni agnag anak mi. Makamu ka nang nagiti katugangak kan ko ana. Respetarag na ita desisyon ta asawak nanang. Tamo ko siyak mo tinagbaso la talaga. Ala, ituloy mo nga ipakita ka dagiti nakaikamangam ang nagbalbaliw kan. Amok ang makadanon to day ta iti asawam. Kat ikararag mo asap ay kuma. Tagbaliw to ti panunot ti asawam. Kat agsubli ti sigod apanagayat na ken ka. Apaman a kinontak ko dagiti katugangak. Imbagada kanyak tinalaos a panagladingit ni Rico, iti kallaat a panagabrod ko manang Emmy. Kanayon kano amalmalday ti asawak. Nang runa kat saan mo't akayat ti anak mi, ti makipagnaed kankwana. Maladingit anak mo't itinaamwak. Nang runa tatalagamat nga ay ayatek ni Rico. Nga masapol nga agibturak. Saan arumbang apailuyo sakit ti marikriknak nang runa kat adayu akkat nga rudan. Nga madan planok manang. Apaman a makaurnungak, agawid akon kat jakon agsubli ditoy abroad. Kasaritak to ti asawak, kat dawat ko asapay lakuma, tanakaamiris to ni Rico, kat naidyanan ti jak magustuhan nga ugali na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mira. Pagayam Amira, umuna iti amin, kayat mi ti agyaman kan ka, gapo iti panangitalag mo kada kami iti pakasaritaam. Amom ngamin, talaga asaan anasaya at ti imon, taday tatimang dadael iti napintas a relasyon ti agasawa. Kunada at ti imon katraman ni ayat. Ngam no nalabos motten nga imon, nang runa no awan mot kinapudno na, panagkunak kat saanan ama ko na nga ayat dayta. No diket,
kinamanagim bubukod. Sapay la ko mga rod, ta iti panagsublim diti pagilyan, kat talaga ang nagbaliwan ti asawam. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Elvis, nga iti agdama kat adda ijay Thailand. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan nga Elvis, iti agdama adda ak dito'y Thailand. Managerak iti may sa restaurant iti Aldao kat musikero akmet iti Rabii. Nasarakak ti YouTube channel yo iti last year kat maragsakanak amang dengdengeg kadagiti istorya nga ipatpatulod dagiti padak nga OFW. Iso ana engganyo akmet anang ipatulod iti padas ko bareng makaited inspirasyon kadagiti padak nga OFW ken padak ana ayat nga agdengdengeg kadagiti drama nga iyap upload yo. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nagwapo talaga ti anak Tanya. Bakit? Wan nga rod lakay. Apag husto la unay tinagan ng Elvis. Kaslangay di sikat asinger idi. Huwag pa iso. Agpada da agwapo. Nga maguray ka man. Apay gayam nga Elvis tinapanunot mo nga impanagan iti anak ta idi. Malagip mo ka di. Idagar-ara makpailangan ka. Kanayin kay da kantaan iti kanta ni Elvis Presley. Kaya't kung agbalin a simbolo ta anak ta, iti panagayat ta iti tunggal may sa. Isong Elvis din panagan ko iti anak ta. Nagpintas mo anagan, lakay? Siyempre, para iti anak ta dayta. Isa kasapulan na napintas. Anya ti amom, ang mga nintong dumakkel kat adagayam talent na iti panagkanta. O, kasla kanya ka amana. Ay, talaga? Sigurado nga agmanakan ka analaing nga agkanta. Sapay la ko mabakit. Nga moray no saan, okay lang. Basta ipatpatag ko unay ti anak ta. Lakay, mangmangag mo ka di ti anak ta? Wanyarot, itay pa yung agkan-kanta. Ubing pa iti anak tangam amunan ti agkanta. Wanyarot, ito dumakil ni Elvis. Nalalay ito ni agkanta. Ni, nagsardang matan. Nabadnugsan bakit? Wan nga rod. Ay, kasla po may sun sa ti arapaap mong agbalin a singer ti anak ta, Anjo. Talaga, Amerly. Arapaap ko talaga dayta. Tagbalin na nalayang a singer ta anak ta. Kanahin ko nga ikararag dayta iti Diyos. Iso nga amok ababangin iti tulong na. Sa anak ang mapaay iti arapaap ko para iti anak ta. Lakay. Anya tamom. Ang mga numakabukol kami to iti banda, father and son. Di siyak to nga rodan ti agbalin a manager yo. Kat kanayon dakton nga haranaan. Siyempre, mat Amerly. Kan siyempre, adan to porsyento iti kita yung agama. Isumot lagay makain matagbalin ang manager miyan niya. Siyempre, nas ka na dakkel ti porsyento. Awan ti problema, bakit? Ala sige, ingkarod ayabanan di anak mo tamangan tayon, amangan no mabisinan.
Ay na, talaga naglaing nga agkanta to'y apo ko ka. Talaga nanang. Manipod ubing, nalaingan ni agkanta day apo ko yo. Naglaing ka talaga anak ko. Ang yaman ak nanang, tatang. Mala ka talaga kanyak anak. Siyempre tatang, si kamot namin tinang isuro kanyak nga agkanta. Nagpintas tinapili makantaan ni Don Contes Yujes ko anak. Amom ka di aday di akanta ti pinangharanak ka ni nanang mo, idagar aramak pailaan kan kuana. Agpaiso tatang? Damdamagan day ta anak mo, nagpaisumot lang day ta ibagbagam, Joe. Isumot lagayang mainayat na kayo ni nanang. Agtal na kayo man nga agama, tila ibagbagayo. Oo, agin ka pa'y mo dita, Marli, bakit? Malagip ko pa'y nga ron ti itsura, mi di kantaan ka. Permento pa'y tiragsak mo edi. Sige man laangan, wanan, nangabakkan. Ay na, unay kayo lakit din aya. Kas kay laubig ababaset. Uy, nag-sweet na ka no, doa. Basta laglagi pa mga iti contest yung jesquilaan anak ko. Ipakitam ti kinalaing mong agkantawan. Kat gapo iti dayta, ada-adagos premium kanyak. Ha? Anya dayta tatang? Anya dayta? Mapantay yung mga iti paboritong restaurant. Ha? Sige tatang, kayat ko dayta, mabisinak nga rodan. Nalang rod, mapantayon. Sumurot kamatan kada kami, nanang. Aha, ay, sige, anak ko. Happy birthday, anak. Agyaman anak nanang, nag-iimas mo tintin sa gana yung amakan para ita a birthday? Wen anak ko, saan mabalin nga awan dagiti paborito amakan ita a birthday. Ngamin, pat-pat ganda ka unay ka ni tatang mo. Pat-pat gan kayong matunay ka ni tatang nanang. Ungayam, ayan ni tatang. Ne, apag iso ti panang damag mo anak, aday tan ni tatang mo. Imot na ti regalo mikan ka. Ala, anya nga di ta regalo yung kanyak nanang. Kasla amukon. Happy birthday anak. Ato yung regalo mikan ka kaninanang mo. Sigurado ang magustuhan da ito anak ko. Wen Elvis, talaga nga inrantami ka ni tatang mo aday tati itadmikan ka, itaakaaldawan ti panagkasangay mo. Sapay la kumat ang magustuhan anak ko. Magustuak da ita nanang. Ngamin, kasi tinakon-akon, kaslaan mo ko na niya da ita. Ha? Amukon. Sige nga Rod, lukata mo na tapno makitam. Wow! Konaktumot namin kat. Gitara! Nabayagan na talaga kaya't ko timadan iti kastoy nanang. Tatang! Amo mi day ta anak. Iso nga inkarigatan mi tinagurnong tapno maikanda ka iti napintas a klase a gitara. Agyaman ak unay kada kayo nanang. Tatang! Agyaman ak!
Manipod kinaubing ko, musika kan panagkanta ti pagasmak manang Emmy. Agkan kantamot ni tatang idi, iso ang nalabit, iso ti malaak. Kinapudno na, gapo iti kinalaing ni tatang nga agkanta, iso ang nakayawan kan kuana ni nanang, agingga idi nagasawa dan. Ubingak pay laeng idi nakita dagiti dadakkel ko ti kinaesem ko iti musika, kat saan dak asinardengan asinoportaran. Kat naragsakan unay ti amak, gaputa manipod na yanakak, iso daytan ti arapaap na para kanyak. Ti agbalin a musikero. Iti panang selebrar ko iti may kasangapulo katwalo a kasangay ko, renigaluan dak iti gitara, tapno nakarkaro pay kano a masuportaran dak iti pagasmak. Kan tapno nakarkaro pay nga ipatag ko ti musika. Manipod idi na itadda kanyak day a gitara, awan ti aldaw a palabasek asa anak nga agensayo nga agtukar. Uray ada klasik, siguraduak nga apaman a makaawidak, masapol nga ituloy ko ti agensayo nga agtukar iti gitara. No dadduma, madanon ko pa yan ti aginggat parbangon nga agen ensayo. Kasta ti panagayat ko iti musika, manang Emmy. Nanang, tatang, ada ko may bagak kada kayo. Anya ka di dayta anak ko. Huwag nga agpaiso anak. Kaya't ko kumatagig. Ha? Anya nga aggig anak ko. Kaya't ko kumatisumrag nga agtukar iti may sa abar nanang. Tatang. Ha? Talaga kada kayat mong tagtrabaho, Elvis. Huwag tatang, ada nga minbar nga agkasapulan ni tagtukar tunggal aldaw ti Sabado kon Domingo. Kaya't ko kumamot agudisyon. Total, awan mo ti klasik iti kakastangal daw. Talaga ka di akayat mo, Elvis? Wan nanang, amang ano dayto hindi sungbat na gitara pahap ko. Nagbalin anaan-anay ang musikero, ken singer. Oo, sige anak ko. No day tati kayat mo. Ngabi ka rin madi mo baybayan ti panagadal mo, wan? Masapol nga agturpos ka matlaang, Elvis. Sa balilat na ada na turpos mo, oray na agtrab-trabaho ka niti deta ibagbagam abar. Agpaiso tatang, palubusan dak? Wala anak ko. Amo mimata talaga aday tati may sang arapaap mo. Isong adakam la dito'y kaninanang mo. Suportaran da ka anak. Agyaman tatang. Amom anak, iti ubingak, day tamot ta arapaap ko. Ngamga po iti kinarikat ti panagbiag mi. Diyak na tunoy day tang arapaap. Iso sige, ituloy mo Elvis. Maragsakan at diyak na tunoy nga arapaap ko kat sikat imang ituloy. Wen anak ko, day tati may sang arapaap idi ni tatang mo. Di kay agdanag nanang, tatang, aramidog ta amin tapno matunoy ko ti arapaap ko. Nga arapaap yung matlang idi. Katamok, ipanakil dakto, numasungat ti aldaw. Basta laglagi pa, nga ada kami laang dito'y kaninanang mo amang supsuportar kan ka Elvis. Iso alalaing ngam anak ko. Kat ikararag mi akanayon nakakumatarabayan tinamarswa. Agyaman ak nanang, tatang, agyaman ak una iti suportayo. Anyati ko nam anak ko, agtrabaho iti may sa abar ni Elvis. Wan nanang. Nay, apay ngay apin alupusam. Saan aya nga agad adal pay laeng di anak yaw? Ay, amangan mabaybayan na ti panagadal na, gapo iti panagtrabaho na iti dayta abar. Saan nanang? Tatungkal Sabado kon Domingo mo't lang agtrabaho. Katawan mo ti sarak na kadagitang aldaw.
Ay, talaga anaasami iti musika di anak mo. Kasmatlakan ka idi ka ubinam. Iso na laeng, tasan mo anatunoy, gapo iti kinarig at tibiyag tayo ide. Iso nga rod amaragsakan ak nanang, tate apo ko iti mangituloy iti day tangara paap ko ide. Ket amo kaawan to ti pagbabawyan na nanang. Ay, sa bagay, nanakam di anak mo. Iso nga awan nga rod ti pagdanagan tayo anak ko. Wan nanang, pudno day ta anak ko nayo. Nanang, kaya't kayo kumamakasarita. Maipapanitian niya, anak ko. Huwag nagpay so Elvis. Anya ka diti ibagam. Kasla nakaserseryoso ka mo't unay, anak. Kuwang amin. Kasla marigatan akmat na paggidan ti panagadal ko, kanti panaggig ko. Ngamsi ka tinang pili iti dayta, anak ko. Masapon nga rod nga anusam, Huwag nga rod, anak. Ngaman niya ti desisyon mo, aya. Tatang, mabalin ka din agsardeng akpailangan ag-eskwela. Ne, anak ko, adda ka pailaang iti katengaan ti panagkolehiyum. Podno nanang, ngam sayang amin dagiti oportunidad at sumangsangbay kanyak ita. Ngam sayang mati panagadal mo, Elvis. Sigurado ka din iti day taapanggadeng mo. Wan tatang, sigurado ako iti day ta desisyon ko. Ay, sa bagay, biyag mo mo't day ta anak ko. Oray kasano ti ayat mi kaninanang mo, adi kag sardeng nga agadal. Awan ti mabalin mi at ako nang matasayang dagiti oportunidad a sumangsangbay ken ka. Hanggang sapay lakuma, tamapanunot mo nga ituloy mo't lang ti panagadal mo. Napatag ngamin ti adal, anak ko. Taday talang ti kakaiso na may patawid mi ken ka, adin tumaagaw ti asino man. Hanggang gapot akasta ti desisyon mo. Ala, suportaran da ka, anak ko. Napno ti schedule ko ita Domingo. Ay na, talaga nga ado ti mangalala iti serbisyo mo, anak ko. Naglaing ka talaga. Agyaman anak nanang. Agsasaron ti panagbihay kita alawas. Ado nga ti mangalala kanya kataga sa bala lugar. Puro out of town, nanang. Maragsakan kami kanitatang mo para kan ka, anak ko. Makitkita mi ti panagsakripisyom. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Umadado ti oportunidad as sumangsangbay ken ka. Agyaman ak nanang. Kat para kada kayo kun ni tatang dagito nga aramidak. Ipanpanakkel da ka, anak ko. Ay, kanayon ka ko mga aganad kadagiti papapanam a lugar, wen. Di kay agdanag nanang. Talaga kanayon nga ang nadak ti bagik. Kan kanayon alaglagi pag ada kayo kun ni tatang ti inspirasyon ko kadagiti amin ni aramidak iti agdama. Unay tiragsak ko idi manang Emmy, gaputa dire-diretso dagiti events ang mga alala kanya. Dire-diretso ti gig ko idi, iso amayat ti taray ti trabaho. Aging ga ididimteng ti pandemya. Nagsara amin abar a pagtrab-trabahuan dagiti padak a musikero.
Kan saan ang napalubusan arumwar dagiti tattao, gapu iti makunkuna a lockdown. Ditan anariknak anarigat latamat gayam ti panagbiag, nang runa no adda sumangbay nga ublag. Kasano nga taday ito yan? Nagsarate amin na bar. May parit dagiti pasken. May parit ni agdudupong dagiti tattao. Kasano pa itan ngay? Awanan di pagsapulak. Sapadyak nagururnong iti kapigsa ti panagtagkad ko. Anyang iti gastusak ita. Anak ko. Payakas na nakaununag ti pampanunutam. Awan day tinanang. Sige kit din anak ko. Ibagam no anya ti pakariribukam. Inanak. Amamukan anak ko. Agbarparikutak nanang. Maipapanitian niya. Amo yumat. Gapoy ti pandemya, nagsarate amin ang negosyo. May parit niya agdudupong dagiti tattao. May parit dagiti paskan. Iso ang may parit mo tindag itigig. Kasano ang katananang? Day tati pagsapulak. Ay, makitan to anak ko. Kunadamot nga pagbiit la kano da ito'y lockdown. Pampanunutok ngamin. No pangalaan tayo ti paggastos tayo nanang. No bumayag da ito lockdown. Awanin ti mausar tayo. Kas itinakon-akon. Jakmot niya minagururnong iti kapig sa tigig ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos, anak ko. Amok adi na tay baybayan. Basta agtalek tayo kenkwana. Kamaudyanan na. Mangluklukatan ti daduma ang negosyo. Kaskas ti amay parit pa ilang dagiti agdudupong. Iso asaan pa ang mapalubusan ng manglukat dagiti bar. Tinasayat, agsapulak pa ilang di sa bala trabaho. Uraan niya ditan. Basta da pangalaki di para iti gastusin mi dito balay. Ne, Elvis. Ada kamot gayam dita anak ko. Ada ibagakan ka. Anya day tananang. Ada amok amabalin mo apagtrabahuan. Aging kaasaan pa'y amabalin amang lukat dagiti kas iti pagtrab-trabahwam. Ha? No, kaya't mo lakit di anak ko. Sa dino nanang, anya klase ti trabaho? Ada amok ang naglukatan ti negosyo na agroserya. Ha? Agkasapulan da iti bager. Kaya't mo ka di anak. Una nanang, kaya't ko. Jak sayangan na itatrabaho. Apag isulaunay, taon pa mo di pagtrabahwak. O sige nga Rod, ibagak kasi kalaangan ti alaan da iti groserya. Nanang? O, apay anak. Pasensya kayo na. Oh, apay adumaw dawat kay ti pasensya anak ko. Jak ngamin makatultulong ka dagiti gastos dito'y balay. Gapoy ti kaawan ti trabaho. Anya kakadiaya, maawatan mi ti sitwasyon mo ita. Pasensya kayo na talaga nanang. Kas iti nakunakon, saan ka dumawat iti pasensya? Kaya't mula ang matatunуyan ti arapaap mo, iso asinuportaran da ka. Di tay matamu akastoy ti mapasamak anak ko. Iso nga okay laang. Awan ti mangayat iti kastoy ang napasamak.
Pandemya ti simmang bay, iso nga awan ti makalapod. Ti pagyamanan tayo iti Diyos, kat awan ti madian na pasamak kada tayo, akas kadagiti daduma. Nakakaasi dagiti nagbalin a biktima. Napukawan da pay iti ipatpatag iti biyag. Nanang? Patpat ganda ka anak. Iso nga da kami laeng ditoy amang suportakan ka. Patpat din kayo matunay ka ni tatang, nanang. Naragsaka kunay, kan nagasatak. Takas kada kayo tinagbalin ang dadakkel ko. Kanayon kayo nakasuporta, ito uray niya mapaspasama kanyak. Iso nga'y karit, nanang. Sumubutak kada kayo. Nanang, ada na pinta sa damag. Nay, anya day ta anak, kasla naragsak ka. Wan nga rod anak ko, anya kay di ta adamag. Ada gayim ko musikero mga lalukoy kanya kagabrod, nanang. Tatang, diyan ngamin balasiw tao, agsubsublin iti normal ti amin. Mapalpalubusan nun nga agdudupong dagiti tattao, kanang lokatan dagiti bar. Isang mabalinan ti aggig, nanang. Tatang. Ha, agpayso anak. Amakano delikado pa'y laeng. Wan nga rod Elvis, amakano marigatan kayo amapan ijay. Nalukay da kano ijayan, tatang, nanang. Iso akayat mi ti mapan. Agbiro kami iti trabaho mi ti aldaw, kat agtukar kami iti bar iti rabii. Kasta iya anak ko. Wan gayam, anya ngay apagilyan ti panggapyo apapanan. Ijay Thailand, nanang. Ado kano ti oportunidad ijay para kada kami ang musikero. Ay, akanad kayo nga rod anak. Sigurado nyo agbalin kayo a responsable iti trabaho yo. Ganita nyaman nga ramiden nyo ijay. Nang runa iti panagtukaryo iti bar. Wan tatang, ikarik, aganad kami. Kahit sapay la kumata, suportaran da kami latta, tatang. Nanang. Ay, siyempre mo't anak. Amo mi a pinagpanunutan nyo da itaan na imbag. Iso anam na maam ti suportami kada kayo. Kat ikararag mi asapay kumah, tagbaligi kayo iti daytoy apan nakigasang-gasat yo. Agyamanak, nanang, kat ikarik akanayin kayong awagan ka ni tatang. Patpat ganda ka unay anak ko. Kat di mo liwayan ti kumararag ka nagyaman iti Diyos. Wan, nanang, kat agyamanak unay. Namnamaan yung aramidan mi ti amin tap na agbaligi kami. Kantap no makasubutak kada kayo ka ni tatang. No, at ti masapol mo iti panangipagnam kadag iti papeles mo, Elvis. Ibagamlaang anak ko. Si dadaan kami kaninanang mo amang tulong kan ka. Wan, anak. Agyamanak, nanang, tatang. Agyamanak saan da kasarsar dengan asuportaran. Da kayo ti inspirasyon ko iti panangtunoy ko kadag iti arapahap ko. Kayat ko, agbalin to ana sa liwanwan ti biyag tayo. Ikarik day tananang, tatang. Ayaman ko iti Diyos manang, tauray ada sa bali at trabaho dito'y Thailand, maikagkagumaaklat ti agbalin ang musikero iti rabii, taday taket nga rod ti arapaap ko. Nalaus ti yaman ko kadag iti dadakkel ko, tadidak sinartengan a sinuportaran. Ita, may sa akon a manager ti may sa restaurant dito'y Thailand, nga may saak a musikero iti rabii. Babaan daytoy kat natunoy kumutlaangan ti arapaap ko nga agbalin amay sa musikero.
Dandanin malpas ti kontratak manang, iso ang makabakasyonak matlaangan di ta Pilipinas. Mailiwak una yan kadagiti dadakkel ko, ang nagserbi nga inspirasyon ko, tapno lumaban itilikodan tinapasamak a pandemya. Sapay kuma taagserbi nga inspirasyon to'y padas ko kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Elvis. Pagayam ko nga Elvis, sigurado nga agbalin nga inspirasyon daytoy kadagiti dumdumngeg. Impakitam ditoy ti kinatibkar mo. Asaan ka anaawanan iti namnama amang tunoy iti arapaap mo, uray adda napasamak a pandemya. Nagturod ka pagayam ko, tana iturod mo tinapan iti balasiw taaw a nakigasa ang gasat, uray adda pay lamapaspasaran a pandemya. Ket nagbaligi ka, tanasaya at tinagbanagam, iti panakigasang gasat mo. Ket ita, nananamon yun iti pamilyam ti bunga ti amin a sakripisyom. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyak.